Anyan ang nag-imbag, amang rambak itinaimbag, adamag ti ayat ti Diyos. Saan na tayo ang matagikwa ti kinasipnget? Saan na tayo nga ibalod ti buteng? Ni Kristo nagungaren. Pudno ni Kristo nagungaren. Amen. Diyos nga ayat katanukan, si kakaditi umay, at taeng kakadkadakam, pamati midegdegam. Kristus na si kaunay, amang pamakawan, nutidakes pagbabawyan, na agpaisuti parswam. Espiritu mangted kapya, iti tao na iwawa, maikay sa kadkam ken ka, tapnuin ka magtalnam. Umay ka o kangaguan, ay salakan nakam, tured mi inakamikan, adumpeng dita denam. Ti karimin katungpalen, ugas kada kamiten, inkam nam namaen, adakam tutis palem, itulo dipendanakam, ditayan mo agloryam, agrubakam ditasaklang, amang ted ken kadayang. Amen. Pindito kanayat unay, Diyos sa mami nga nailangitan, agyaman kami, ken idaydayo da kay tangal daw. Ta gapuna apo ta nabalinan mi manen o apo ti umay agdaydayaw ken agadal kadagiti nasantuan nga sasaom. Sika kumaapo ti makikaadda ti nagbabaetan ti tumunggal may sa kada kami ket sapay kumaapo ta dagiti maibasa nga sasaom ket mausar mi ko maidaapo iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Sika kumaapo ti umunaken iti maudi ti panagbiag mi. Daguti apo ti pakidawat mi gapu ti napatig-unay anagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Engemo apu,
araw ni. Amen. Si pakumbabatay nga umasideg iti trono ti Diyos, kasang kamay sa adumawat ti pamakawan na. Maawis ni tunggal maysa kakabsat nga sangsang kamaysa tayo nga agparintumeng dagiti kabailan na tapno agtariga dumawat pamakawan ni Apo Dios wenno siya sino man nga agtarigagay nga dumawat iti asi ayat ken Apo bayat tinatal na atukar ti organo. Agkararag tayo. Managayat a Diyos mo, impaay mo kadakam ti kadakkelan asagot ni Hesu Kristo. Ngem kasla di mi paylaeng maawatan lagiti paspasamak. Inayaban nakam at taom nga daan tured ken namnama. Ngem tinarayanda ka, nilimmenganda ka, nagduadua kam ket nagbutek kam. Karkariten na kami amang iwarhagawag, iti pamati mi, ngem nagbiag kam ti kinasipnget. Iti likudan iti daytoy Apo, gungunaan na kam kadi Apo. Pakawanen na kam, tulungan na kam, amang ilasin iti kaadam iti biagmi ket pannakam kadagiti sorsorom. Tapno mabailan mi nga agbiag kas adalan mo, nga agserserbi kadagiti dadduma. Balbaliwan na kam, damiliin na kam, pagbalinin na kam, nga nananay nga adalan mo, kas panangayab mo, iti tunggal maysa. Amen. Amen. O Apo, iturong nakat ken ka, palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kad rupam kanyak tapno sikati pagnaedak. Amen. Tangarod ti pinakaurnong kadagiti sagot nga agpaay ti panakamintenar iti building tayo.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning. Diyaman tayo kinapo iti gundaway manen kas anak na tapno sang kamaysa tayo nga agyaman ken nagdayaw ken kuana nang nangruna iti daytoy nga aldaw ti Domingo. Ket agyaman tayo met ti presensya nang nangruna dagiti adda iti uneg iti sanktuaryo tayo ken kastamet kadagiti kakabsat tayo nga makadkadwa tayo no mampay adayuda. Kada tayo nang nangruna dagiti adda iti online live streaming. Isot gapuna nga adda dagiti cellphone nyo kidawik man ti anos yo nga paki-share and post yo tapno adupay iti maabot iti Ilocano service ti Central United Methodist Church saan laing nga dito Metro Manila dagiti kabangibang nga ili syudad ken probinsya ken ti kabuklan nga entero Pilipinas ken kasnamet dagiti kakabsat tayo nga addat balasi utaaw kakabsat. Ket agyaman tayo ken kablaawan tayo iti panagkasangay man kakabsat dagiti kakabsat tayo mangiselebrar iti birthday da ken kasnamet kadagiti anibersaryo ti kasarda. Ket itatangal daw iso ti panagkasangay ni Dr. Dominador Raquel. Ket agyaman tayo iti 70 ket 6 nga tawen nga impay ti Dios ti biag na iti daytoy nga aldaw. Ket kastamet into no 13 ni Kuya Ed Nakpil iti treasurer iti iglesia tayo ket isumat ti panagkasangay na. Ken kastamet into no 18 isumet ti panag-birthday ni Mark Aldwin Kedeng. Ayan, ti choir director tayo. Ayan. Agyaman tayo iti panagkasangay na into no ket kagildan namet ni Reverend Lizette Raquel into no 18. Ken agyaman tayo met ti wedding anniversary the DS Ismael and Eleanor Sarangaya. Into no 17 ket into no 18 isumet ti wedding anniversary the Kuya John ken ati Marjorie Tolentino. Ayan natin ati Marjorie. Ayan happy anniversary kanyayo kakabsat. Ken bigbigan tayo mamet ti kada dagiti kakabsat tayo nga bisita tayo iti daytoy nga kanito dagiti naggapu ijay Afusing Alcala Cagayan o dagiti taga Cagayan kakabsat. Datoy ni kabsat nga Ruel J. Soliven, ni Janet Bagain, ken kastamet ni Phyllis Balangge from Afusing Alcala Cagayan. Kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat. Ayan, nagyaman tayo, ken palakpakan tayo man, ken kastamet ken ni Christine Cristobal, EJ William Magat, San Mateo, Isabela. Ayan, nagyaman tayo, ken ni kabsat nga Heidi Miranda nga taga Cagayan met ket first time na nga makadua tayo ti panagdaydayaw tayo iti daytoy nga kanito. Ayan na ni Ate Heidi, ayan ni kabsat Heidi. Welcome dito Central United Methodist Church nang nangruna dito Ilocano service. Dapay nagiti first timer kakabsat. Wenno nabayag nga hangay imayen ket taman lang nga nakaumayen ti asin ni Apo. Ket nakapasyar kayo dito iglesia tayo. Ayan. Ket agtultuloy ko nga kidawen man ti panangiyawis yo. Saan kayo nga mabain nang nangruna kadagiti kailyan tayo, kalugaran tayo, kababagyan, gagayem nga adda iti Ilocano service dito Central United Methodist Church. Kaya't kumamet nga padayawan tayo iti Apo, iti biag ni Doktora Joyce Domingo. Ayan na ni Doktora, dito ba? Uwino awan suna. Gapo iti for completing yung fellowship in adult cardiology, EJ Philippine Heart Center. And ken nabigbig iso na kas top 3 outstanding fellow in research, EJ Philippine Heart Center. Ket agyaman tayo ti biag ni Doktora Joyce Domingo. Ken kastamet nga padayawan tayo matibiyag da Ricky J. kini Jacqueline Valdez nga nagkasar idi kalman iji Bigaw, Ilagan City. So nga awan da Ate Sol kini Fiscal tada da ijay tata. So da kada ads. So da ti
nagbiyahe, tapno kastakit ninong kin ninang da sang amin. Ayan, katagyaman tayo, iti biyag da, dagiti nga kakabsat nga nagkasar, idi kalman. Ken kastamet nga kidawek mamet ti panangiyawisyo kadagiti amin nga anak tayo nga dati dagiti agtutubo gayam ken kayat na nga gisuro iti Daily Vacation Church School ket adda iti trainers training kadagiti agisuro tatta nga agsapa ditoy Perez Chapel ket maawis man no sino dagiti kayat nati agisuro. Ken kasnamet into numalem ket adati aramid dagiti dance ministry nga idangulwan iti worship committee tayo ni kabsat nga jazz ket maawis dagiti agtutubo ubing nga kayat na makipaset iti daytoy nga ministeryo. Ken kasnamet nga idikalman ket naglipas iti pre-charge conference tayo kas paset ti panagisagsagana tayo iti charge conference tayo into no May 2 ditoy Central UMC. Ken adamet maramid nga senior citizens fellowship dagiti senior citizen tatang aldaw sana tatang aldaw ket maawis kayo iti Garcia kalpasan iti English service iti daytoy nga agsapa. So, dagijalaing kakabsat, ket sakbay tayo agtultuloy, ket dawin tayo man, iti madama nga mangidangdangulo, iti multipurpose building tayo, iti as fundraiser tayo ni Ate Josie Pamintuan. Naimbaga bigat kada kayo amin kakabsat. Kastamit. Kastamit digiti worshipers kakabsat tayo nga adijeda online. Nagpintas nga Domingo manen ita ket agyaman tayo kinaapo Dios ta agkinita tayo manen. After the Tagalog service tatay adati nag-approach kanya kunana data ko maimbagam kay surat mo. Ta nasapaak nga inawaganda, ta nagsawak, kay nakitak nga it was really scanty. So makitak metata nga adado kayo basit, ngayon sapay kong mga tulungan dak nga mangiwaragawag da ito nga ibagak tata. Kakabsat, uray no narigat iti sitwasyon tayo nga agdama. Aglalo ijay Middle East. Ken ti epekto na iti ekonomiya tayo. Ket ituloy-tuloy tayo mitlata ti pinagkakararag ken panagtitinulong. Ti maysa ken maysa. Ken iti panagyaman ken ni Apo Dios. Gapo iti biag tayo sa lunat kapanunutan at iti ayat ni Apo Dios kaya kada tayo ket hanga agmalmaliw. Dahito nga kanito, adda ko maipadamag ko kada kayo amin, maipapan iti multi-purpose building project. But before I do that, please allow me to begin by presenting the progress of the MPB construction. I now call on the MMT to please release the 50-second documentary highlights. As you can see there, and obviously there's no sound of it, so in the next time that I will do the presentation, I will make it more interesting para makita tayo ti progress ti construction tayo. So all right, kakabsat itultuloy ko. I have an appeal for unity, commitment, and action. Ikan tayo ti inspirasyon na ito, babayin ti may isang shout, battle cry. Like for instance, one church, one mission, one build for the glory of God. Di kade, nagpintas na ito, di kade. So kakabsat and beloved brethren,
With humility and a sincere heart, I come before you to share the present state of our multi-purpose building project, a vision we are building together for God's glory. With this activity in the construction shown through the documentary highlights obtained last March 15, you clearly see the progress of what, by God's grace, we have already begun. Ipakpakita ti MMT tayo, jay documentary highlights. Again, that was obtained last March 15. Ngim no rumor tayo kakabsat, makita tayo nga ngimaton, kasi that is already after a month. So, damitin na pundasyon dagiti commercial units tayo for offer. Agyaman tayo kinaapo Diyos. We thank the Lord for how far we have become. Habang patuloy ti construction ti building tayo, ket adamit sangwen tayo, ket dahito ti panagbayad ti monthly amortization with the bank. We have mentioned in our earlier announcement that the bank loan borrowing has been allowed or has allowed us to begin with our construction. Good to imagine, nevertheless, that we will soon have the completion of our commercial building that would somehow help us push our monthly obligation. But while we do not have yet potential tenants, we need the support of everyone to raise funds. Dahito ti kanito kakabsat, nga makarit kayo, nga agtitunulong tayo kuma. Gapo, ti sitwasyon tayo nga naging 4 months na, almost 4 months na that we have been paying the amortization. We need everyone to be involved. Sakbay nga ibagak dagiti challenges, allow me to point out again why this building matters. This multi-purpose building is not merely a structure. It is a ministry center designed to serve both the church and the community, a place of worship and fellowship, where hearts are united in praise, a center for trainings, seminars, and spiritual formation, a venue for outreach programs and community service, a dedicated intercessory prayer room where believers can seek God in quiet and continual prayer, a transient room for visitors, providing a safe and welcoming space for those in need of short-term stay, a care space for the marginalized, especially the Legoland children, where they can be bathed, nurtured, and given proper hygiene care with dignity and love, and a lot more. The MPB is more than a building. It is a sanctuary of hope, compassion, and transformation. Please note of our spiritual foundation in givings. In 2 Corinthians chapter 9, verse 7, it says, "Each of you should give what you have decided in your heart to give, for God loves a cheerful giver." And my friends, here are the challenges. Could also be reminders because we have started all this couple of years ago. Malagip yung kadida jay commitment card. So that's the number one, fulfillment of commitment card. Adumit tenti nagsipagpirma ijay, there were at least 700,000 that were counted. Kaya lang, siyempre, hanpay nga na-fulfill amin, dahil nga na-fill upan. And we lovingly remind everyone who has pledged through these commitment cards to continue honoring your commitments faithfully. Each gift moves the mission forward. Ado pa ti mabalin tayo nga pirmaan. There are at least 700 pieces still for distribution. So maawis kayo kumaamin nga mangted manen, mangipirma iti maysa nga commitment. Number 2, prayer for more generous donors. Let us unite in earnest intercession, asking God to touch more hearts that He may raise up more donors and partners for His work. Ado pa iti kakabsat tayo nga, sisasagana nga mangalat ti solicitation letter. Siguro, agur uray dalat tamet, ngem umasidig kami to kada kayo. Mabalin ka de. Number 3, fundraising initiatives. We also call upon all church organizations. You are encouraged and challenged
to initiate your own fundraising activities, or to actively support the unified fundraising programs already prepared. 2 weeks ago, I had the chance to present to the Council various programs and wonderful fundraising activities that may be the source of funds for this multipurpose project. Pero no, dami lahat na bagay or you feel better with your own creativities, you can just do it. Maragsakan na kakabsat, nga mga ipadamag kada kayo, nga umbudon iti organisasyones na sisasagana nga tumulong para dito'y fundraising. Kas pagarigan da ito'y Timpuyog International. Ket banbantayan da kakabsat, ti pinakaurnong ti presyo ti maysa nga kwarto, iti MPB, ket mainagan to Timpuyog, ket da ita ti panggepda. Dagiti senior citizen, ngayon nawaragawag tatay ni pastor, ket maragsakan da nga mang plano, at nga malem, no kasano damat nga tumulong. Dagito UMM and WSCS, ket mangrugrugidan ti idi na bayag, when no malabit, very near already, ket nagpintas na jay panggepda nga fundraising, nangig ko idi kalman. Dahito Chancel Quark, ket mangipakita ti napintas nga concert, isumit ti pangalaan da iti fundraising contribution da kano. Ket adu iti organisasyon nga kariten tayo, ket datayo amin kakabsat, each one needs to support and be mindful on this huge undertaking. This MPB is not only a structure. Habang padpadakilen tayo dahito a building, ket pumigpig summit ti panagtitinulong tayo, and we can be able to ignite each other to share whatever best you can contribute, and with faith in our heart that we can make it happen, as what we have always believed, that God is always with us, especially if we care more and save countless souls. God's care will always be upon us, and His grace will be there forevermore. Agpaiso kakabsat, with Christ in our lives and in our midst, nothing is impossible. Yes, God will help us build the MPB. Agyaman na ka po Diyos, agyaman na kada kayo. Amin kakabsat. Ti epistola tayo itang bigat, ket masarakan, iti umuna a Pedro, kapitulo maysa, versikulo 3 aginggan ti siyam. Kastoy ti maibasa. Naimbag nga may dayaw ti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Jesucristo. Gapo iti naindaklan nga asin na, hindi ka na tayo ti baro abiyag. Babaen ti panagunga ni Jesucristo, manipod iti patay, tapno adda namnama tayo asibibiyag. Ken tapno magunod tayo ti tawid asaan amarunot, saan amadadael, ken saan amapukaw. Isu ang nakasagana ijay langit para kada kayo. Da kayo ang masalakniban, babaen ti panakabalen ti Diyos, babaen ti pamati, aginggay ti panakaisalakan yo, ang nakasagana ay maipakita iti maudi at tiyempo. Gapu daytoy agragsak kayo, unay, uray no ita ket masapol amarigatan kayo, iti na duma-duma asuot ti baset at tiyempo. Dagitoy asuot ket mangpadas iti kinapudno iti pamatiyo. Adu-adayo anapateg ngem balitok amapukaw uray no mapadas iti apoy tapno masarakan ang maikari iti panagyaman dayaw ken dayag inton panaka parangarang ni Jesucristo. Uray saan tayo ang nakita ay ayaten nyo isuna, ket uray saan nyo ang makita ita mamati kayo ken kuana ken napno kayo iti rag-o, asaan ang maibaga ken napno iti dayag. Tamagunod yu ti gandat ti pamati yu ti panakaisalakan dagiti kararwayo.
Kidawek man ti panagtakdir tayo amin kakabsat, ti panakaibasa, iti Ebanghelyo manipod ti may kadwapulo, kapitulo ti Juan, versikulo 10 ket siyam, aging gana 30 ket maysa, ket kastoy ti mabasa tayo. Idi rumabiin iti dayta met laeng nga umuna nga aldaw ti lawas, naguurnong dagiti adalan, imbalunit da iti balay gapo ti tamabuting da kadagiti ay pangpangulo iti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder kadakwada, adda kumakapya kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti imana ken ti bakrang na. Kastauna iti ragsak dagiti adalan na apan nakakita iti Apo. Kinuna manen ni Jesus kadakwada, adda kumakapya kada kayo. Kas iti nangibaon kanyak iti Ama, kas tamet iti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo, no pakawalin nyo iti basol dagiti tattao, mapakawan kayo. No saan nyo apakawanen ida, saan damet mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti maysa kadakwada ni Tomas nga mauawagan iti singin. Impadamag na nga rod kadagiti dadduma nga adalan ken kuana iti nakita da ti Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, jak mamati no jak makita ken maarikap iti nagdalanan ti lansa kadagiti imana wenno masagid iti bakrang na. Kalpasan na imay kalpasan ti maysa nga lawas nagurnong manen dagiti adalan iti uneg iti balay. Kas adda idi ni Tomas nakabalunit dagiti ruangan ngem imay ni Jesus ket nagtakder ti ayanda, adda kumatal na kada kayo kinunana kadakwada. Sana kinuna ken ni Tomas, kitaem dagiti imak ken arikapem toy bakrang ko. Pukawen met ti duadwam ken mamati ka. Apok ken Diyos ko kinuna ni Tomas. Kinunana ni Jesus ken kuana, mamati ka kadi gaputa nakita nak, nagasat dagiti namati nupa pay jak makita. Adupay dagiti milagro nakaaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na, ngem saan anay isurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy nga libro na isurat da tapno mamati kayo ani Jesus isu ti Kristo nga anak ti Dios, ket babaen iti daytoy a pammati, maaddaan kayo kuma ti biag gapo ken kuana. Dios ti mangbendisyon ti tunggal maysa kadatayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan a sasauna. Amen. Amen. Ti sasaum anaragsak sa uamamabiyag. Ti sasaum anaragsak sa uamamabiyag.
Mapadayawan ti Apo iti nangyigan tayo nga mensahe iti koro iti daytoy nga Domingo. Manipod ken buteng nga agturong iti pammati. Ti teksto tayo manipod iti binasak tatay ijay Juan kapitulo 20 bersikulo 10 ket siyam aging ganat 30 ket maysa. Ti binasak nga isot pangibasaran tayo ti mensahe tayo iti daytoy nga agsapa kakabsat ket maipapan kadagiti panursuro a mangiladawan no kasano iti panagduadua ken pamati ket mabalin nga isot mangkarit wenno mangpapigsa kadagiti pamati tayo kas anak na. Ammo tayo kas ti kapadasan ni Tomas, ti panagduadua, ket natural nga sungbat tayo kas tao, iti kinaawan, ti kinasigurado, ket no, di tayo ammo ti maysa nga banag, kadigiti bibiyag tayo. Tinasantuan a Biblia, masansan mangiladawan ti panagduadua, kas maysa akarit ti pamati kakabsat. Kaskas di nga saan nga direktana nga kinondenar daytoy kakas inaramid ni Jesus. Ngem mangiladawan daytoy kuma iti panagdakkel mangpapaunig iti pannakaawat tayo kadagiti sasao ni Apo Jesus. Ti pamati met kakabsat ket isu ti kang runaan when nga paset iti biyag tayo kas Kristiyano. Babaen ti pamati tayo ket maluktan ti maysa nga banag tapno kasta ket maadaan tayo ti relasyon ti Dios ket maawatan tayo dagiti karkarina ken kadagiti pagayatan na iti biyag ti tunggal maysa kanya tayo. Ket ita kakabsat kitain tayo iti napasamak kalpasan iti panagungar. Ket saan laing kumanga kitain tayo daytoy kas isu ket nagungar. Ngem makita tayo kuma no anya ti kay papanan daytoy nga panagungar no dumteng ti buteng dua-dua ken kastamet ti kinaawan ti sigurado kadagiti bibiyag tayo. Oray ammo tayo nga agbibiyag tayo kas maysa nga Kristiyano ngem no dadduma mabuting tayo latta. Adda iti panagduadua latta kadigiti biyag tayo. Ket no dadduma marikna tayo iti nananay nga pannakapaspasar kadigiti biyag tayo, mapasaran tayo iti buteng wenno saan duadua kadagiti biyag tayo numampay namati tayo ken Kristo. Ket no basahin tayo tinasantuan na surat kinunana ni Jesus, nakita na nagdaydayaw da kenkwana, numan pa'y nagduadwa ti sumagmamanu kadakwada. Kas kinuna, iti Matthew 28:17. Kinuna namit iti Mark chapter 16 verse 11, kunana, oray nangigda a kinunana asibibiyag ni Jesus, ket nagparang kenkwana saan dalata anamati. Ket daytoy ti kapadasan tayo met na dadduma kakabsat nga iti panagduadwa ken pamati ket no dadduma masubsubok tayo kadigitoy nga dua nga banag bayat ti panamati tayo ti panagungar ni Kristo. Ti teksto nga binasa tayo nga pakaibasaran na kakabsat daytoy iti aldaw iti panagungar. Ammo tayo nga dagiti adalan idikit aglimlimmeng da ngamin tilikudan kadagiti nairikip nga ridaw ngamin kakabsat adda ti buteng dagiti leader buteng da kadagiti leader ti Hudyo nang nangruna idinatay ni Jesus ngamin ti kapadasan iti daytang panawen kakabsat, no ti maysa nga leader ket napapatay,
labit met kakabsat nga namnamain nga dagiti sumurot kadnya na ket matay damet kakabsat. Isot gapuna nga napanunot da natayen ni Jesus. Baka sumaruno tayo maten nga patayin da tayo. Gapo iti buting da isot nariknada kakabsat daytoy nga kanito ni Jesus nagparang kadakwada ket saan ang nagpasardeng iti panagduadwa dalata oray idi nagpakita ni Jesus. Ngem gapo iti panagungar ni Kristo ken kanayon latta nga nariknada ti panagbuting numampay ti imbaga ni Apo Diyos kadakwada adda kuma ti kapya kada kayo. Ti saludsod apay nga adda ti buting ay adda ti duadwa kakabsat panagduadwa adda ti joke na leto kakabsat apay nga ta duadwa ikit no duaken mano di jay kakabsat upat iso nga no kitain tayo kakabsat nariro ti panunot tayo saan nga may maysa ti kapanunutan tayo isot gapuna nga dijay pamati tayo nga ipamaysa tayo kuma nariro isot gapuna nga adda ti duadwa kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Ngem tilikudan iti daytoy anya dagiti kayat na nga ibati kanya tayo. Tilikudan kadagiti panagduadwa nga isot kumamet mangpapigsa kadagiti pamati tayo. Umuna kakabsat dagiti buteng tayo dagiti buteng tayo ket makitkita kadagiti biag tayo. Oray pay kinuna ni Jesus adda ti kapya kuma ket adda kada kayo. Namitlo na nga naibaga iti nasantuan asurat ngem adalat ta ti panagduadwa wenno buteng dagitoy nga pasurot na. No kitain tayo saan laing kuma nga daytoy ket maysa nga kablaaw ngem maysa daytoy nga mangipakita nga awan kuma iti riribok kadagiti bibiyag tayo. Ngamin ni Apo Jesus ti mangted tapno mabukel tayo, may subli dagiti napukaw kada kanya tayo tapno kastakit makumpleto tayo. Babaen ti pamati tayo kenkwana. Ket maikat dagiti buteng nga adda kadagiti biag ti tunggal maysa kanya tayo. Isot gapo na ni Jesus imbes nga tubngarin na ida, gapo ti panagbuteng na nagsao ti talna ti adda kuma kada kayo. Mabalin na kumamot nga pagungtan anyamot hanga kasla yung bagana nga na minsan ni kadagiti daddo mga paset nagbasit lakit din ti pamatiyo. Ngem iti daytoy nga kanito makita tayo ti sao ni Apo nga saan na isuda nga tinubngar numampay adda ti panagbuteng ngem nagsao isuna ti kinaadda ti talna kadakwada kayat naasawen no ditay makontrol dagiti dadduma apaset ti panagbiag tayo ket marikna tayo ti panagduadwa. Isut gapo na idi mapukaw dagiti adalan iti pamati da, ket sanda nga kontrolado, ket sanda masigurado, ti masakbayan da, ket impakita ni Jesus kadakwada, nga saan nga masarakan ti talna, gapo ti panangtingel da, kadagiti biag da, ngem babaen ti presensya wenno kaadda ni Apo Dios kadagiti biag da. Ket kasjay kumamit kada tayo. Isot gapo na kinunanalata ni Jesus adda kuma ti kapya kada kayo. Saan laing kuma nga saan laing isuna nga agsasao iti na espirituan. Ngem kayat ni Jesus nga isubli dijay napukaw nga pamati tayo kas anak na ket madaan tayo iti nasayaat nga panagpampanunot talna iti
iti pisikal nga bagi tayo, ken kastamet kadagiti kararwa tayo. Isut gabo na kunak kanya yon, natural da ito, nga reaksyon tayo kas namati, ngamin, kunada nga rod, dagiti amuda iti sensya, kakabsat, ket no dumteng iti di buteng, anxiety, ken aggression nga kunada, tital na kumati mang patalged, ket mang pakalma, kadagitoy nga pagbutbut ngan tayo. Iso nga ti saludsod, adda kadi dagiti pagbutbut ngan nyo, pagbutbut ngan tayo, nga isot nang paay kada tayo, adda kadi panagbuteng tayo, kadagiti masakbayan tayo, nang nangruna, kadagiti mapaspasamak, iti agdama, ti kagimungan tayo, ken ti lubong tayo, ngem adda tinaimbag nga damag nga ibati ni Apo Dios kada kayo. Mabalin asumrik ni Jesus, uray kadagiti narigat akasasaad tayo. Ket no mampay nasiraan dagiti ridaw, ruangan, kaya ni Jesus nga agungar, tapno ikan na tayo tibiyag nga naggapo ken kuana. Ket mapukaw dayta nga panagduadua. May kadwa, kakapsat, iso ti panagbalbaliw, balbaliwan ni Jesus ti panagduadwa tayo, babayan ti pamati. Kaskin ni Tomas, nagduadwa isuna, ngem napukaw, idi nagparang ni Jesus. Ngem imuna nga gundaway, nga nagkadkadwada. Nabayag nga nagbalin nga adalan ni Tomas, ngem makita tayo nga adalat ti panagduadwa na. Adalat ti panagbuting na. Kaya't makita tayo, anya ti imbagan ni Tomas, malaksid no jak makita saan nakto amamati. Kasta tayo mat, no daduma nga Kristiyano kabsat. Nang nangruna kanya tayo nga Pilipino, jak pati, jak kita. Kung kuna tayo. Ket dayta ti kagagalad tayo, dayta ti ugali tayo. Ket saan nga nailaksid iti biag ni Tomas. Imbes ket di kalpasan ti 8 nga aldaw nga panagsubli ni Jesus, nang nangruna ket di nga adda iti panagduadwa ni Tomas ken ni Jesus. Ngem inusar ti panagduadwa kas wagas tapno makita na ti kinapudno. Ngem adda ti naununig nga kayat na nga ipakita ni Apo Dios ken ni Tomas iti dayta. Kayat na latangat, kayat ngamin ti daduma kada tayo, kayat tayo nga adda ti pamati tayo, ngem no daduma addamit panagduadwa tayo. Ipatpateg tayo ti ebidensya nga tapno kastaket mamati tayo. Ngem no dumteng dagiti panagduadwa, buteng kadagiti biag tayo, ket addamit iti panagduadwa tayo, ngem no ni Apo Dios narikna tayo ti presensya na dumakdakkel met ti pamati tayo. Kas kinuna tayo nga Pilipino, sala sa init, sala sa lamig, no daduma. No daduma saan nga may tunos iti rason tayo, kadagiti pamati tayo. No daduma agtalek tayo, ngem no daduma agduadwa tayo. Ngamin, ti aramidin tayo laing kit iso ti agpalpaliiw. Ket no makita tayo nga dagiti mapalpaliiw tayo, ket para kada tayo mamati tayo. Ngem no saan nga para kada tayo kakabsat, adda ti panagduadwa tayo. Isot gapuna anya ti kinunan ni Tomas, apok ken Dios ko. Kanya tayo nga ta kakabsat. Saan nga basol itagkid daw? Saan abasol ti agduadwa kakabsat? Ngem no agtalinaed tayo latta, iti panagduadwa tayo babaen, iti panamati tayo ken Kristo, dayta ti basol kakabsat.
Ket isuna no anyaman dagiti panagpagduadwaan tayo kakabsat. Iyasidig tayo ken Apo Dios. Tapno mapatibker dagiti pamati tayo kas namati. Kas kini Tomas nga saka narikna na laing iti pamati na idi maarikap na ti dakulap na ket masagid na ti sugat ti bakrang ni Jesus. Ti may katlo kakabsat ken maudi ni Jesus ket addaan ti panggep. Kas kadagiti maudi nga bersikulo kinunana kas ti panangibaon kanyak ti Ama kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Saan tayo nga naayaban laeng kumangan namati? Naayaban tayo met nga adda ti misyon kakabsat. Ket ti misyon tayo imbaon na tayo ti Ama, ti Anak, ti Iglesia tayo, ket adda ti paset tayo iti plano kas sinubot ni Apo Jesus. Datayo nga UMC kakabsat when the United Methodist Church nga nagmaymaysa nga Iglesia Metodista ti misyon tayo ket isu diye to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. Ket dayta ti awis kada tayo. Dayta ti panggep tayo. Ket magunod tayo dayta kakabsat babaen iti panagtulnog tayo. Panangipaay tayo ti bagi tayo. Tapno agbalin tayo nga instrumento kadagiti sabsabali. Tapno kasta adupay ti kararwa ti mayasidig tayo ken Apo babaen ti biag mo ket mayasidig tayo ti uneg ti iglesia tayo. Dijay kong kunak nga din kakabsat. Amok nga naggapu tayo kadagiti na duma-duma nga iglesia. Saludsudik kanyayo. Mano ti nayasidig yun ken Apo Diyos. Gapu ti biagyo. Ket nayapanyo ti uneg ti iglesia. Manumitin iti napapanaw yo kakabsat. Gapo kadagiti kagagaladyo. Dagiti aramidyo nga saan nga may tutop ti pagayatan ni Apo Diyos. Gapo iti biag mo. Ket saan nga dayta ti misyon tayo? Saan nga dayta ti akem tayo? Saan dayta ti panggep tayo? Ti panggep tayo ket isut panangiwaragawag tayo ti ebanghelyo ni Apo. Tapno kasta adupay ti mabalbaliwan gapo kadagiti biag ti tunggal maysa kada tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat ti panagungar ni Jesus ket naipaay kada tayo tapno kasta isut mangbalbaliw iti biag ti tunggal maysa kanya tayo. Nga manipod kadagiti patay nga aspeto ti panagbiag tayo maaddaan iti biag. Manipod kadagiti pannakaupay, manipod kadagiti kapadasan tayo nga manglaped tapno dumakkel tayo ti pamati maikan tayo kumati namnama. Ken kang runaan na kakabsat kas kinuna ti teksto tayo manipod buteng maaddaan tayo kumati pamati. Isut gapo na nga rod kakabsat, agyaman tayo ti biag ni Apo Diyos. Manipod ti inaramid na kadagiti biag tayo. Ket sapay la kuma, kadagiti imbati nga sasao ni Apo Diyos kada titunggal maysa kada tayo, isu kuma ti mangmuli kada tayo. Tapno ti pagayatan ni Apo Diyos ti maaramid kadagiti biag tayo. Ket pausar tayo kuma, kadagiti amin nga paset ti panagbiag tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Agyaman kami unay, Pastor, tinapintas ang mensahe, anaitidyo kada kami. Padayawam ti apom, babaen ti paningidatag mo, kenkwana iti apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipyas tu ti arak dagiti bornay mo. Idaton nyo dagiti apagkapullo, karkari, ken datdaton a panagyaman iti altar. Kastamet ti faithful stewardship pledge card nga idaton
iti nakasira akahon ti sangwanan iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account iti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo. Nagtaod ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti hagaywan. Amin asagot mo, ay wanay napudno, ket no naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami, Apo, kaligiti amin nga kinaimbag mo, kaligiti biyag mo. Biyag ti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami ti panangipakitam, babaen ti panagungar mo. Ket ti ingkam panagyaman mo, Apo, dagitoy nga daton mi, karakari, ken napagkapullo, Apo. Mangipakita, ti panagayat mi, ken panagserbi, ken panangilaton mi, kadigiti bibiyag mi ken ka. Ket mausar kumamet, Apo, dagitoy. Tapno tultuloy, dagiti aramid, ken misyon mo, babaen ti iglesia mi, ket iparukbok mo, ti bendisyon, kadigiti anak mo. Amen. Amen. Bayat nga kan kantahin tayo, maawis dagiti kayat na ti agyaman, dati daw dawat, ken karkararag na, may kahit tisangwanan, tapno may kararagang kayo amin. Kipag na akadapo na maadaldalan mo, palimed mo isuro na nga agiptor ipirigan. Isuro na kamang tignay, puspuso anapnuan liday, tapno agsublidaken ka, ketrag umagun udanda.
denam, yas asidegnak, papigsaem ko'y kararwak, tapno dakes magbalegya. Sige, parintuming tayo, ligiti kabaylan na, ken bayatin tay panagkararag. Bendito ken amami, agyamang kami, iti daytoy nga kanito. Ngayon pa imo, agundaway, itapno, sangsang kamaysa kami nga agdayaw. Agyamang kami, iti presensya, dagiti anak mo. Amang ipakita, iti panagdayaw daking kao, Apo. Kadwa mi man ti uneg ti sanktuaryo, ken kastamet kadigiti adda iti online. Apo, repeaten na kami, iti nga addaan ti maymaysa nga ayat, panagserbi ken panagdayaw ken ka. Ket tulungan na kami kadi, Apo, kaligiti. Amin nga paset ti panagbiag mi. Wen Apo, no addaman dagiti banag nga panagdwa-dwa mi, Apo. Iturong nakad o Apo, iti pamati o Apo. Tapno saan kami nga agkurang. Gapo iti ayat mo ti tunggal maysa kadakam. Nainayunan pa'y kadi, dagiti pamati mi o Apo. Tulungan na kam nga makasurot ti pagayatam mo, Apo. Adu, dagiti banag nga mangsubok kadagiti biag mi. Nga isut mangyadayo ti relasyon ti tunggal maysa kadakam iti pagayatam mo, Apo. Ngay magyamang kami, o Apo, ti panagungar mo. Tapno kasta, maminsan kadimanen, o Apo, idaton mi, dagiti biag mi, patibkerem, dagiti pamati mi, o Apo, tapno makasurot kami, ket maaramid mi ti pagayatam. Agyamang kami kadigiti agkasangay, iti daytoy nga lawas. Iti daytoy nga aldaw nang nangruna, o Apo, ni Doc Domina daw Raquel, agyamang kami iti tawen nga impaay mo. Yan, kastamet kadigiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, o Apo. Si kakadi iti mangbendisyon kadakwada, dinggem dagiti karkararagda, o Apo. Ket maaramid kuma kadigiti pagayatam, no anyaman dagiti kiddawda king ka, o Apo. Agyamang kami met kadigiti nakadanon dagiti anibersaryo da. Bendisyonan mo, Apo, ti relasyon da kas agasawa, o Apo. Repetem isuda ti maysa nga addaan ayat, o Apo. Ken kastamet nga ilaw dawat mi dagiti kakabsat mi nga adda iti uneg iti sanktuaryum. Nang nangruna kadagiti agsapsapol kadagiti trabaho, dagiti mapan, ije balasyo taaw, kastamet dagiti kakabsat mi nga adda ti balasyo taaw, nga nang nangruna kadagiti apektado iti gubat, ije Middle East, o Apo. Bendisyonam, di mo kadibaybayan isuda, o Apo. Gyamang kami, o Apo, ti biag dagiti nakadwami met, dagiti bisita mi, nga maminsan manen nakadwami isuda, o Apo, ti panagyaman ken panagdayaw ken ka, bendisyonam kadi, o Apo. Anyaman dagiti gandat da ti kaadada dito Metro Manila, si kakaditi mangtarabay, o Apo. Ken kararag ken dawat mi, o Apo. Si kakaditi mangtarabay aging gana manen nga makalaawid da kadagiti pagtaingan da, kadagiti ilili probinsya nga pagtaingan mi. Wen Apo, bendisyon met ti iglesia mi, dagiti aramid mi, dagiti nangayabam ti tunggal maysa kadakam. Tapno agtultuloy kami nga agserbi, nga awan mulit na, o Apo, ket ti pagayatam ti maaramid kadagiti biag mi. Tulungan na kam, o Apo, bendisyonan na kam. Ket kidawe mi met, o Apo, nga pakawanen na kami kadi, kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka. Napuutan mi man wenno saan. Ket kastamet kumati pamakawam mi, kadagiti nagbasol kada kami, mapakawan mi isuda, ngamin da kami ket pinakawan na kam.
When apo, dagito iti dawat mi. Tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Amang silna itidalan ang bagnaang ited mo tital na kanya Ken ka apo akipagna. Amen. Tiyama ken anak kuma, ken Espiritu niliwa, ayawe na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Tuloy tayo met nga ikararagan ni Engineer Crison ken ni Margie iti delivery na ket sapay la kuma ti Dios ti mangsalwad ken kuana ken nagyaman tayo met iti panagkasangay iti asawa ni Ryan iti maysa kadagiti temple keeper tayo iti likodan ti nagdalanan da iti daytoy nga lawas. Kakabsat ken Kristo sapay kumata bendisyonan na kayo ti Dios babaen kadagiti dagiti silulakat a puso amang bigbig ti panagungar ni Kristo. Punwen ti nagungar nga Kristo ti puso tayo iti kapya namnama ken ayat itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.